Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan tikan. Wingi ketoke bab nang etika kamar mandi ya? Iya. Tekan Wa ana Hurairah. burung rampung ya? Burung rampung ya? Hurairah wingi ya? Nggih, itu setengah ya. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu an qala ngendika sapa Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqu wedya sapa sira kabeh. Ittaqu wedya sapa sira kabeh. Wedi karo apa? Allah inaini ing perkara kang ngundang laknat loro. Allah inaini bener ya. Perkara kang apa? Nekake laknat ya. Perkara kang nekake laknat loro. Jadi ada dua perkara yang mendatangkan murkanya Allah. Allah paling gak seneng. Sing nomor 1 apa? Alladzi yaiku wong yatakholla kang buang hajat sapa alladzi yatakholla kang buang hajat sapa alladzi fi tariqinas ing dalem dalane menung. Jadi yang pertama yang mengundang laknatnya Allah, orang yang kencing utawa BAB di tengah jalan. Wingi tak terangke ya. Dia ndek enom senenge nguyohe nang dalan ge tulisan. Wah ngeri iki. Jadi Allah paling ndak seneng. Ya, sing nomor loro apa? Audillihim utawa aupe menungso. Jadi tempat berteduhnya manusia ini pun jangan dikencingi, jangan diberai. Apapun tempat berteduhnya, rongga ya. Terus apa? Wit-wit sing gede mau ya, bawah pohon. Pokoknya yang sekiranya berpotensi untuk apa? Dijadikan tempat apa? Berteduh, maka di situ tidak boleh apa? Dikencingi, tidak boleh apa? Hati-hati. Mas wis nak nyobar biasanya mandek sak senenge nempet nyur. Gak boleh ya Pak ya? Gak boleh. Yo golek sing sekirane wite ora ge lerenan. Nak kira-kira ge lerenan gak oleh. Soalnya itu sarana umum. Pos kambing kan jelas sih. Nah, biasanya kan sampingnya bis. Loh, kan anak dasar kita golek-golek ngendine. Anaknya kan kuwi. Ya sudah. Cuma potensi sing mendatangkan madarat lebih besar ditinggalkan. Golek sing ketoke sekirane tidak digunakan untuk tempat duduk, tempat. Rawahu Muslim wa zada Abu Dawud lan nambe sapa Abu Dawud an Mu'ad saking Mu'ad. Yaiku ing dawuh al-mawaridha. Al-mawaridha yaiku ing nggon tumekane banyu. Nggon apa? Tumekane banyu. Atau tempat air. Yang mana air ini dikonsumsi ya ge atus, ge ngombe. Aja diuyoi kan. Hati-hati ya. Kadang kan jahil orang ngerti mau. Makanya anak-anak kadang nak munggah ya kurawan ya. Tandon itu diuyoi wah payah. Lah kadang kan jeneng cah cilik-cilik kan pengen gawe anu mau. Kalau ngerti hukum soalnya. Dilanjutkan lagi ya.
Walabdu lan utawi lafate hadis iku itaku wedya sapa sira. Ya. Itaku wedya sapa sira al malaina ya. Ing perkara kang iso nekake laknat. Al malaina ing perkara kang iso nekake laknat. Al malaina ing perkara sing iso nekake apa? Laknat. Asala sata kang telu. Oh, nah dalam hadis yang lain ada 3 tempat. Sing siki yang pertama al-baroza fil mawarid. Al-baroza yaiku al-baroza ing nekani hajat ya, al-baroza ing nekani hajat fil mawaridi ing nggon apa? Tekane banyu utawa miline banyu. Fil mawaridi ing nggon temukane banyu utawa miline banyu. Wa qari'atin lan nggon dalanan, wa qari'ati tariq lan nggon dalanan dalan kang jembar. Wa qari'ati tariq lan nggon dalanan dalan sing jembar. Jadi jomuyah biasane nang nggon apa? Dalan mau. Wadhili lan nggon aup-aupan. Wadhili lan nggon aup-aupan berarti tempat berteduh. Itu 3 tempat yang orang kalau kencing di situ Allah sangat melaknat, Allah mengancam, Allah akan apa tadi memberikan azab. Wali Ahmad an Ibni Abbas lan saking Imam Ahmad saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma au taqo au apa wi au naqimain ya utawa nggon lumakune banyu ya au naqimain utawa nggon lumakune banyu atau nggon lumakune banyu wa fihi malan ing dalem ya wa fi malan ing dalem hadis loro dok pun utawi dhaif lemah wa ahrajalan ngetokake sapa Tabrani Imam Tabrani an-nahya ing nyegah angqadul hajat saing qadul hajat tahta asjari ing dalem ngisor-ngisore wit al-musmirati kang nembe wong ora oleh nguyuh nang ngisore wit sing apa ana wae nguyuh to ngising aja ngenakne wae mateng ternyata ceplok ngene ambune pelem kok ana mesin-mesinge berarti sampai ngono. Wasofatil nahrin lan pinggire kali. Wasofati nahrin lan pinggire kali. Aljari kang mili maksudnya kalenan atau yang sekiranya air itu dimanfaatkan konsumsi. Nah kali gede no problem soalnya banyune apa? Ini bagine ya tempat air-air yang sekiranya airnya itu bisa digunakan apa? Dimanfaatkan konsumsi. Min hadis Ibnu Umar bi sanadid dhaif. An Jabir radhiyallahu an qala, saking Jabir qala ngendika sapa Jabir qala Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza taghawata ya. Idza taghawata. Nah aku biyen mana ini agak ngapake agak kasar ngising. Idza taghawata ing dalem nalikane ngising sapa arrajulani wong loro sapa arrajulani wong lanang loro fal yatawarra. Orang berdua pengen qadha hajat, pengen buang hajat, pengen ngising, pengen nguyuh, tapi tidak ada WC. Nah, WC kan jelas kan. Gantian-gantian kan ya. Ini kasusnya, ini andekan di perjalanan atau di kayak pada saat kita umroh nanti itu kan sana masih banyak apa? Tempat-tempat sing rano pohone. Jadi tanah lapang. Sehingga kene nggone Pak Suli saya ketok ngerti wong. Karena memang tidak ada apa? Tanaman sama sekali. Nah, bagaimana cara etikanya buang air kecil pada saat seperti itu? Fal yatawarra ya. Nih, ngene diterangke. Fal yatawarra mongko gawe aling-aling. Fal yatawarra mongko gawe aling-aling. Fal yatawarra mongko gawe aling-aling. Sapa kulu wahidin saben-saben wong siji, sapa kulu wahidin saben-saben wong siji min huma saking rajulani.
an sahibi saking koncone wahid, an sahibi saking kancane wahid. Oh, berarti suruh bikin apa? Penghalang. Makanya konsepnya kamar kecil sing untuk kencing biasanya yang tempat-tempat besar di samping WC, kecuali WC. Nah, WC kan jelas tertutup. Itu kan biasanya ada sekat-sekat. Satu sekat. Ya memang etikanya gitu. Pertama, sekat. Yang kedua, wala yatahaddasa lan ojo padha omongan sapa rajulani. Jodoh omongan. Malah sambil apa? Piye payu piro jarene. Nah, ini etika. Maka ada etika-etika tertentu di situ. Padahal agama itu kan sebenarnya akhlak etika ini kan. Ya, ini perlu dipahami. Jadi nek biyen malah aku tau nang Rembang, Pak. Rembang kuwi biyen kan jahangel banyu sing Rembang. Pas musim kering, kuwi nak sore-sore do nang pinggir kali kabeh. Anggitku do wisata ternyata gor karena kene nggo motor kono nggak do ngadeg. Motore lunga mapan meh do bisa. Sambil jagongan aduh. Ya, sampai kan memang keadaan saat itu belum ada WC di rumah. Masih masa iki wis satu. Gitu. Wala yatahaddasa ojo omongan. Jangan bicara ya. Ojo cerita. Fa innallaha mangko sak temene Allah iku yang kutu bendu sapa Allah iku yang kutu bendu sapa Allah ala dalika ing atase mengkono tahadasa ala dalika ing atase mengkono tahadasa. Allah paling enggak suka pada saat kalian kencing ternyata saking sambil apa tadi berbicara. Oke. Rawang riwayatake ing hadis sapa Ahmad wa Sohalan nyohake ing hadis sapa Ibnu Sakan wa Qatan wa huwa maklul. Wa an Abi Qatadah lan saking Abi Qatadah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah dawuh. Nih, etikane nang kamar kecil, kamar mandi. La yamassan. Ojo ing dawuh la yamassanna. Ojo temen-temen nyekel. Ya. La yamassanna, ojo temen-temen nyekel. Sopo ahadukum salah sijine sira kabeh dzakarahu ing dakare raja kemaluane biyamini kelawan tangan tengene raja. Jadi jenengan nak mulya ya usuh laki-laki megangnya kemaluan jangan menggunakan tangan kanan. Berarti tangan apa? Kiri. Ranggo ya, Pak. Nak nguyu nang toilet. Gak oleh kok sing tangan kanan. Jadi sing nyekel apa? Tangan. Nak cewek yo ngono, tangan kanan kanggo juga apa? Banyune sing ge apa? Nyuci tangan kiri. Makanya ya bahasa agama itu biasakan hal yang baik menggunakan tangan kanan, hal yang bahasanya agak jorok tadi menggunakan tangan apa? Itu prinsip. Dalam rumah ya ngono maksudnya. Tangan kanan apa kaki kanan. Maksudnya kaki nggo sepatu yang ya nak nggo sepatu kaki kanan dulu melepasnya apa tapi katanya jenengan tak merhatekake tekan semua pokoknya ganggu sing dhisik ya sing Pak lha ana Pak nak wudu ning jero kamar mandi oleh gimana wudu di kamar mandi nanti sebenarnya nak larangan langsung itu tidak ada larangan yang jelas mengatakan dilarang wudu dalam kamar mandi itu tidak. Paham ya? Tapi yang baik jane, tapi kan biasanya omahe awake dhewe kadang kan wis terlanjur ngono to, Pak. Nah, yang bagus itu sebenarnya andekan BAB tempat BAB ya. Gitu. Nah, itu engko ada tutupe satir, sampingnya kanggo bu. Nah, satir itu bisa kain, buka tutup bisa atau desain. Ini ada desain. Jadi sebenarnya tidak jadi masalah. Nah, cuma yang apik memang yang bagus wudunya tetap apa? Di luar dari apa? Kamar mandi. Karena tidak semua rumah itu bisa desain. Itu yang pertama. Gitu ya? Anaknya kan kuwi. Soalnya kadang kan keadaan rumah tidak terlalu besar juga. Tapi nanti nak untuk anak-anak yang jenengan Pak bangun rumahnya, kon desain ngono Pak. Tempat wudunya sendiri dengan BAB. Paham ya?
Itu sing paling apik. Tapi nek aturan agama boleh nggak Pak? Boleh, tapi apik sing dipisah. Boleh itu karena darurat tadi. Oh. Wis dadine ngono lho Pak. Sing apik apa? Dipisah. Karena ya sebersih-bersihnya kamar mandi itu kan kadang kecipratan najis kan kita tidak tahu. Iya. Paham tidak bahasa ini Pak? Mm-mm. Namanya kencing itu kan nyiprate kemana-mana kan nggak kita tahu Pak. Mm-mm. Nah ini makanya nanti kalau bisa ke depan itu nak bangun rumah antara wudhu dengan itu sebaiknya kasih tempat sendiri. Itu yang paling bagus. Berarti boleh, cuman kurang pas gitu. Kurang kualitas, kurang api. Nak oleh. Nah saya kira anak kuwi pengen ngendi nae. Kan gitu bahasanya ya. Nah kecuali jadi nak tempatnya jenengan kesen luas. Belakang kayak tempat wudhu. Mungkin mbek nyuci mbek anu sekalian wudhu. Enggak apa-apa. Nanti tempat apa? BAB sendiri. Makanya saya kadang bikin luar ini kan untuk kadang wudhu sendiri. Tapi kadang di kamar mandi juga. Tapi kan jaraknya kamar mandi dengan WC tadi agak diluasin sehingga tidak terlalu dekat dengan apa? WC. Nah hukumnya sih sebenarnya tidak ada larangan secara pasti. Nah, tapi kan yang jadi masalah kan lek ngucape niat. Neng kamar mandi kan memang kita dilarang untuk apa? Zikrullah. Kan gitu ya. Nah itu yang jadi problem kan. Akhirnya cukup neng jeruk api atau belum masuk hati. Makanya nak sing luwih api ya memang dipisah. Nak larangan pastinya ndak ada. Ya, paham Pak. Soalnya kan kita mencari kualitas toh. Ibarat segalanya itu ada kaki. Nah, sing nomor siji ndi ya. Jadi nak neng kamar kecil cara memegang kemaluan itu tidak boleh tangan apa? Kanan. Tapi menggunakan apa? Tangan. Ini baik laki maupun perempuan. Paham ya? Wa ya bulu wa le utawi ahadukum iku ya bulu nguyuh sapa ahadukum. Nah, nguyuh ra oleh. Wala yatamassah lan aja cebok. Nah aku ngarani ngono ya. Cewek ya. Cebok. Walayata masalan aja cebok sapa ahad minal kholai saking jamban utawa WC mau minal kholai saking jamban biyaminihi kelawan tangan tengene ahad biyaminihi kelawan tangan tengene ahad ora oleh ya jadi apa ndak oleh megang kemaluan dengan tangan kanan suruh pakai tangan kiri yang kedua juga tidak boleh cebok dengan menggunakan apa? Berarti ceboknya dua tangan apa? Itu biasakan. Anak-anak juga harus dilatih itu sebisa mungkin. Larangan yang nomor 3, wala yatanafas lan ojo ambekan ya. Sapa ahadukum wala yatanafas lan ojo ambekan sapa ahadukum fil ina'i ing dalem fil ina'i ing dalem wadah kang ana banyune fil ina'i ing dalem wadah kang ana banyune dadi nak ngombe ya itu jenengan tahan nafas ayo jadi ngombe gelas gede kae aja mbek ambekan Tahan nafas. nah jadi jane ya rasional ya ngono mbek ambekan ya ora iso tapi jangan biasakan meniup air meniup di air yang akan diminum gitu loh sunah itu aja ditiup kan segone jenengan panas Enggak sebul. nah aku lho kurang pas jadi apa yang dikipasi jadi paham ya kipasi utawa dijarke sih sing apik ngono ora di apa Sebul. karena nak sebul itu baunya itu yang keluar itu sudah banyak tadi bakteri dan lain sebagainya itu tadi zat asamnya itu kan terlalu sehingga nanti membahayakan makanan minuman kita. Coba nak nyebule nyuwuk oleh malah nak nyuwuk. Luweh mandine suwane jenengan nak bar mangan pete.
Muangan petit tonggange sebulke tenan, jine mlayu tenan. Ora jine sing mlayu, kan sing disebut mlayu. Jadi nak ngombe jangan sampai bernapas ya. Itu karena apa? Khawatir kalau ada bakteri virus yang masuk di tempat air yang kita minum. Muttafaqun alaih walatuli muslim. Wa an Salman lan saking Salman radhiyallahu anhu ngendika sapa Salman. Laqad nahat yakti temen-temen nglarang utawa nyegah iso. Laqad naha yakti temen-temen nyegah utawa nglarang. Nah ing kita sapa sing nglarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek nglarang piye? Annastaqbila ya. Annastaqbila yen toh madhep sapa kita. Annastaqbila yen toh madhep sapa kira? Madhep al-qiblata ing kiblat. Al-qiblata ing kiblat biwa idin ing dalam wektu ngising. Biwa idin ing dalam wektu ngising au baulin utawa ing dalam wektu nguyuh. Jadi Rasul betul-betul melarang kita pada saat kita BAB atau buang air kecil itu menghadap kiblat. Paham ya? Kiblat loh, bukan barat timur loh. Kiblat. Makanya padahal kiblat itu kalau arah barat timur itu ada condong sekian derajat, agak miring. Jadi nak menghadap barat malah ra apa-apa. Ngetane ra apa-apa. Sing ra oleh itu menghadap kiblat atau ngungkuri kiblat. Gitu loh. Itu dipahami. Ya. Itu kalau memang dalam tempat oro-oro tadi. Tapi kalau sudah di kamar kecil, tempat khusus untuk pembuangan gitu, itu sebenarnya mau menghadap kemana pun boleh. Paham ya bahasa ini ya? Nah sudah disediakan untuk sebagai apa? Kamar kecil. Tapi sengape kamar kecil itu lek bikin kloset itu sebaiknya menghindari arah kiblat. Paham ya? Walaupun anak kamar kecil jadi sudah apa? Kamar kecil. Ngono loh. Karena segala sesuatu yang sudah disediakan untuk seperti itu sebenarnya sudah tidak problem. Kan gitu. Tapi tetap karena kita tahu sebaiknya ya apa tadi? Menghindari arah apa? Paham ya? Jadi Rasul sangat melarang. Au nastanjia utawa nyegah yen toh sesuci. Au ayastadia utawa nyegah yen toh sesuci utawa nyegah yen toh sesuci bil yamini kelawan tangan tengah. Larangan yang kedua, nak bersuci lek cebokmu ojo menggunakan tangan kanan. Berarti tangan apa? Kiri. Wes itu biasakan. Au nastanjia utawa yen toh utawa nyegah ya, kayak nyegah. Ya, kata-katanya apa tadi nahanya itu diikutkan terus. Waqat nahanemu. Ya. Utawa nyegah yen toh sesuci, utawa nyegah yen toh sesuci biakola kelawan perkara kang luwih gedhe, biakola kelawan perkara kang luwih gedhe min salasati ajarin saking telu pira-pira watu. Saking telu pira-pira watu. Ternyata bersuci itu bisa dengan dua cara. Pertama menggunakan air, yang kedua dengan menggunakan apa? Batu. Jadi nak ora ana banyu Pak nang dalan, golek banyu anyar. Kuwi aja langsung bar nguyuh dilebokke neh nang kandang itu. Tetap harus disucikan dulu. Menggunakan apa tadi? Karo godhong Pak. Nah, pertanyaannya saya berkembang ngomong. Kira-kira godhong, tisu, paham enggak? Itu bisa mewakili batu enggak? Itu kan jadi perdebatan. Karena identik batu kan sesuatu yang keras toh. Gitu loh. Nah, godhong saya kira bisa mewakili. Yang jadi masalah itu sebenarnya tisu. Kan sesuatu yang apa? Lembek. Gitu loh. Ya, sesuatu yang lembek. Dan saya kira nang pesawat kadang ora ana banyune, tapi alhamdulillah saya pesawat desane ana kabeh. Nak biyen Pak pertama Pak. Saiki ana banyu. Iso untuk buat apa? Cebok. Ana lho. Nah saiki kadang kan kanggo sak pesawat banyune sithik entek. Akhirnya nggawa apa? Tisu. Sekarang pertanyaan apakah tisu itu bisa mewakili? Ada yang bahasanya ulama-ulama moderat sekarang itu tidak jadi masalah, yang penting bisa. Tapi nanti pada saat turun tetap apa? Dicuci, kan gitu ya. Tapi nak sudah menggunakan batu itu tidak usah dicuci, sudah selesai. Tapi nilai waktu saya halus Pak, aja waktu saya kasar.
watu kabeh kok. Wadah soalnya. Jadi sing golek watu apa? Sing halus. Ngono lho, watu. Kan ana watu halus kae. Ndake telu. Kuwi malah luwih resik daripada menggunakan godhong. Jane aturane. Tapi karena wingi-wingi kan do ngerti, Pak. Dan ana banyu memang apik banyu. Ya. Tapi nanti yang paling sempurna itu pakai batu dulu, setelah itu baru pakai air. Itu yang paling istimewa. Nanti di bawah diterangke. Tapi jenengan katanya ra mungkin ya ke watu sik ra sundau banyu kan. Tapi nek iso jen loro-lorone kan. Gitu. Nah, iki maka di sini dikatakan jangan bersuci dari batu kurang berapa? 3. Ya. Oke. Au anastanjia utawa nyegah yen to sesuci, ya. Utawa nyegah yen to sesuci birajiin. Ya. Ki, ya. Birajiin kelawan letong garing. Lho apa? Letong. Kenapa nyebut nekene letong? Karena di Arab itu biasa, Pak. Onto. Paham ya? Kuwi nak nelek, kuwi nak garing ki koyo watu telek kan. Cuma bedane nak watu itu ana berat. Bebane ana berate, nak letong kuwi ampang. Tapi nak bengi ora iso bedake antarane watu karo apa? Letong. Ora Kanjeng Nabi nyebut salah letong. Nah, nang kene ora mungkin lah. Ini kasusnya nang kono. Kana unta sampe. Kalau enggak mungkin bahasane iki yo aja sesuci dengan menggunakan sesuatu yang najis. Paham ya bahasa ini ya? Jadi mafhum mukhalafahnya gitu yang kita bisa ambil manfaat di situ. Ora olehne kan bersuci gunake apa? Au admin utawa balung, padha-padha aluse, padha-padha kasare karena bahasa batu itu kan mewakili sesuatu yang keras. Tapi jangan menggunakan keras dari letong atau keras dari apa tadi? Tulang. Kenapa? Karena tulang itu juga najis. Paham ya pertama? Yang kedua kesukaannya jin. Makanannya jin. Ini. Asu berarti ya. Ya, Pak. Semisal kan ning toilet mlebu kerane mati ya. Otomatis peper ya, Pak. Peper ngerti ya, Pak? Iya, ora cewek, lebokke kandang. Tetep digesetke gone tembok. Pengalaman dalan ya. Ya nek jeneng wis darurat ya ngono kuwi, Pak. Kan gitu ya. Jenenge apa? Darurat. Makanya orang darurat segala hukum diperbolehkan. Monggo, Mas. Segala hukum diperbolehkan. Sehingga tapi saran kami itu tetap sebaiknya nanti setelah itu dicuci. Nah, wis ana lho. Karena memang piye ya bahasa kasare, tembok itu kan juga perwakilan watu jane to kan. Rasional berpikirnya loh. Iya apa tidak? Loh, iya toh? Tadi kan dengan batu. Cuma yang jadi praktek lek nyasar-nyasar ke mulu, kudune tembok kene pisah kene. Aja sak nggon, ngono lho. Telonggon ya, dhuwure ngisore. Alhamdulillah. Pernah alami. Iya, itu realita di jalan. Maka itu nyata, ndak jenengan toh. Kan bisa saja. Bisa saja kita juga kadang kan gitu ya. Nah terus cebok ternyata ndak ada air. Kan gitu ya. Loh, hukum kan harusnya. Makanya innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sangat cinta dengan orang yang mau bertobat. Allah sangat cinta dengan orang yang mau menjaga kebersihan kesucian. Ya, sehingga ada bahasa at-tuhuru satrul iman. Kebersihan itu sebagian dari apa? Bukan anadofah loh, at-tuhuru nak bahasa hadis. At-tuhuru satrul iman. Menjaga kebersihan itu bagian daripada coba lihat sampai segitu. Bahkan nanti di bawah diterangkan, Pak. Kebanyakan azab kubur itu 2. Ini belum adab akhirat loh, masih apa? Kubur. Yang pertama, ndak beres urusan kencing. Paham ya? Ndak beres urusan apa? Kencing. Ndak beres itu maksud apa? Bersuci dalam kencing ndak diperhatikan. Walaupun di kamar kecil kadang kan, Anda
Coba lihat tekanan kencing Anda. Ya, itu kan keras. Kadang nyipratnya kan kemana-mana. Maka perhatikan banget ini tentang kencing. Jangan pandang-pandang. Kenapa kencing azabnya dikukur? Itu pengaruh karena bersuci ini tadi menjadikan sholat Anda sah dan tidak. Paham ya? Yang kedua, azab kubur yang diberikan itu yang paling banyak suka memfitnah atau mengadu domba. Nak bahasa hadis hasud. Paham ya? Hasud. Hasud itu apa? Suka apa? Membicarakan jeleknya orang itu bagian dari hasud. Kemudian memprovokasi orang sehingga timbul apa? Adu domba. Itu juga bagian dari apa? Itu enggak usah mencari. Masuk nyebar fitnah orang itu. Iya, nyebar fitnah dan lain sebagainya. Itu juga bagian cepat diazab dikubur. Tidak usah nunggu apa? Akhirat. Maka dua hal ini harus diperhatikan sekali. Gitu loh. Makanya kenapa sampai etika kamar kecil ditata dalam agama sedetail mungkin. Ini baru sebagian etika, tidak diterangke semua ini. Gitu loh. Masya Allah ya. Ini. Oke. Ana nek sing takoke. Monggo. Ya, selanjutnya saya wali sab'atin lan iku kedua imam itu. Ketemu Mas Usuk. Boleh ya saya. Nah, nomor halaman nak podo. Lupakan. Wali sab'atin lan iku kedua imam itu an Abi Ayyub saking Abu Ayyub radhiyallahu an fala tastaqbilu qiblah utawi hadis fala tastaqbilul qiblah. Fala tastaqbilu mongko aja madhep sapa sira kabeh. Fala tastaqbilu mongko aja madhep sapa sira kabeh al qiblata ing kiblat. Wala tastadbiru lan aja mungkuri sapa sira kabeh. Wala tastadbiru lan aja padha mungkuri sapa sira kabeh ha ing kiblat. Biwa idin ing dalem tingkae wong kang apa ngising. Ya, au baulin utawa tingkae wong kang apa nguyuh. Jadi nak ngising nguyuh jangan menghadap kiblat atau apa ngungkuri kiblat. Berarti menghadap tidak boleh, ngungkuri juga apa? Tapi kiblat ya, bukan timur barat loh. Saya jelasin lagi loh. Jadi jangan identik kiblat itu barat, jangan. Itu dulu kan pembodohan orang Belanda. Yang penting iso ngulon kan mansate haji. Padahal itu kiblat kan bukan kulon itu kan sebenarnya kan ada condong ke ya sekian derajat gitu. Jadi orang ngonton ya daerah barat yang melayune nang ndi njenengan? Amerika nang anu mau. Mau. Jadi kiblat. Maka biasakan identik apa? Makanya nak dulu saya semboyannya banyak jalan menuju Roma kan banyak. Nah, tempat saya tidak mau pesantren saya banyak jalan menuju ke Mekah, bukan ke Roma. Kemana? Mekah. Bahasanya loh, Roma kan tempat Katolik. Gitu loh. Jadi diarahkan kita dengan pepatah seperti itu. Maka nak guru-guru kami tidak mau banyak jalan bukan menuju ke Roma tapi menuju kemana? Mekah. Maksudnya apa? Banyak. Untuk bisa hadir di sana banyak. Dongo Pak Sulis. Amin. Dongo kabeh lho. Aku didoktrin orang tua untuk bisa hadir ke Mekah itu sejak kecil. Padahal Pak, saya itu keluarga saya orang miskin. Ibarat bahasa kasar mau datang ke sana itu ketoknya itu benar. Nah, tapi lek doktrin kae wis wong donga iso haji iso apa? Masalah dalane gen Gusti. Sing penting apa? Lah lek donga mulai sing kene usia produktif. Aja ngenteni tuamu. Tak sing tuwa ora apa-apa. Aja nyesel. Kan Kaya wis kasep ya, Pak. Nah, tapi insyaallah lah Pak. Mudah-mudahan nanti ya. Amin. Tenan lho. Apa melo bar bodo iku aku. Aku mangat iku bar bodo. Tanggal 4. Ya langsung. Ya. Ternyata betul. Yang penting punya keinginan untuk apa tadi? Haji dan jangan pandang banyak ketok yang enggak usah. Apalagi masa tunggunya panjang. Mula kan ya iki aku nak bagian
apa motivasi manasik haji umroh bagianku memang. Memang dosenannya kan. Saya sarankan masih muda pun sudah daftar sih. Enggak apa-apa. Soalnya jenengan daftar saiki mangkat 20 tahun lagi. Nah, ini hitungan dini umurmu piro ngantos 20 tahun kan. Loh, ngene kan carane. Ora kudu Anda lunasi semua langsung 25 juta. Kan yang penting ngambil porsi dulu toh kan. Nah, Anda bisa ngambil pinjaman. Cari bank-bank yang masih ada. Itu strategi saya dulu. Boleh utangan boleh ngono Pak ya? Boleh utangan boleh. Lho saiki kan jenengan sebelum berangkat wis lunas. Saiki utang 20 yuta, paling bayare per bulan termo 500.000. Kan ngono. 500.000 kanggo 20 yuta pirang tahun toh paling kan 5 tahun. Ya, 5 tahun berarti sudah selesai. Dan nanti sisa dari 20 tahunnya untuk sahur beres toh. Tapi nek jenengan ngenteni sik diitung akeh 20 yuta nggak daftar, mumet jenengan. Kudu kendel wani ngono. Ya. Lho. Nah arah ngono saiki jenengan ngenteni sugih nggak daftar. Ya wis ngenteni neh setelah daftar entuk porsi ngenteni kurang 20 tahun. Ora mumet neh Pak Jajan. Nak pengen mangkat seketika bayare jenengan ora selak 35 yuta. Kaleke heeh. Kaleke ping 3 berarti iso dadi 75 100 yuta. 75 jeh antri Pak. 75 antri tapi rada suwe ora salah tahun. Antrine 5 tahun. Lah aku strategine wis biyen ngono Pak. Bismillah. Yang penting punya motivasi untuk kemana? Ke sana. Mulai dari ndonga. Allahumma yassir lana min ziyaratil Makkah wal Madinah. Kan gitu ya. Allahumma yassir lana min ziyarati min ziyarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wes pokoknya ya Allah aku minta mudah-mudahan aku bisa berkunjung ke Madinah, ke Mekah dan bisa ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi. Masalah nanti sampai sana itu bukan urusannya jenengan, urusannya sama. Aku mbiyen cilik wis ora ndek bayangan nek iso tekan kono. Soale dalam kehidupan yang apa? Pas-pasan tadi. Kecil. Ndak iso bayangke ndek apa. Tapi qadarullah kan. Ya. Ternyata bisa hadir ke sana dengan ilmu, suruh bimbing, suruh ini. Ada lagi jamaah, terus Pak hajinya aku yang nanggung, enak gak? Ya Pak ya. Itu kebesaran Allah Pak. Dengan apa? Doa. Masya Allah. Pengalaman pribadi Pak. Makanya tadi setelah melihat apa? Loh, Anda jangan menilai sekarang perjalanan proses hidup itu. Paham ya? Terus semangat. Oke, mudah-mudahan lah iso teko rono ngabih ya. Ojo kecil hati. Oke. Jadi ojo menghadap kiblat, ojo ngumpuri apa? Pada saat kencing atau apa? Walakin saraku walakin sariku lan tetapine madhep pongetan sapa sira kabeh. Al-gharibu lan tetapine madhep pongetan sapa sira kabeh walakin sariku lan tetapine madhep pongetan sapa sira kabeh au gharibu utawa madhep ngulon sapa sira kabeh utawa madhep ngulon sapa sira kabeh timur barat oleh yang enggak oleh itu kiblat gitu ya oke. Wa an Aisyah lan saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah inna Nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi man utawi sapa wonge iku ata nekani sapa man alghaita ing jamban utawa ngising utawa ngising mal yastatir mongko becik gawe aling-aling sapa man jadi ojo buka-bukaan ya ini ditutup walaupun di kamar mandi sing nang jero kamar tidurmu tetap gitu walaupun kamar tidurnya wis ditutup jadi mindsetnya kamar wis tak tutup akhirnya kamar WC dibuka jangan tetap kamar WC ini apa sampai semuanya itu sunnah
Sunnah bukan wajib loh, sunnah. Dapat paham. Nah, ya. Oke. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Abu Dawud wa anha lan saking Aisyah radhiyallahu anha apa dawuh anna nabi ya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna nabi ya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sinten Kanjeng Nabi iku kana ana sinten Kanjeng Nabi iku idza kharaja nalikane metu sinten Kanjeng Nabi. Nah, bahasane metu aluse miyos. Bener ya miyos ya? Idza kharaja nalikane metu sapa Kanjeng Nabi minal ghaiti saking jamban atau bar selesai BAB minal ghaiti saking jaman qala mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi nih doane Kanjeng Nabi sehabis dari kamar kecil. Nah wingi kan mlebu Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Wis maca ngono Pak Suwis. Mlebu kamar kecil Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Saiki metu kok kamar cilik piye? Ana tungane. Makanya di sini diajarkan piye lek donga ghufranaka. Pendek apa? Ghufranak. Apa oke? Apa? Nah tulisannya ghufranaka. Macane oleh ghufranak. Maka kemarin saya sudah jelasin ini ya. Doa keluar kamar mandi yang paling pendek itu apa? Ghufranaka. Artinya ghufranaka apa? Nyuwun ingsun ing ngapurane Tuhan. Kenapa habis kamar mandi minta ampun terhadap Allah? Kemarin sudah saya jelasin. Rasulullah itu setiap waktu, setiap saat senantiasa berpikir kepada siapa? Allah. Dalam hadis kemarin. Jadi tidak ada waktu yang ditinggalkan untuk tidak mengingat Allah. Semua waktu digunakan untuk apa? Zikir. Itu Rasulullah. Nah, tapi pada saat di kamar kecil itu kan bukan tempatnya untuk apa? Zikir. Sehingga kenapa keluar dari kamar kecil Rasulullah berdoa dengan apa? Kata-kata apa? Ghufranak. Kok ora alhamdulillah tapi apa? Loh, wong nabar kamar kecil kan plong jane apa? Enak ngono ya. Tapi yang diucapkan bukan apa? Alhamdulillah. Kan biasanya segala sesuatu yang nikmat-nikmat itu kan biasanya ngucapnya apa? Tapi kenapa dari kamar kecil bukan alhamdulillah tapi apa? Ghufranak. Ampuni kami wahai Allah. Ada dua kemungkinan teman-teman analisanya. Pertama, karena pada saat di kamar kecil tidak bisa dizikir. Akhirnya minta maaf sama Allah. Padahal seharusnya setiap saat setiap waktu online terus sama Allah. Itu Nabi Rasul. Tapi nak di kamar kecil kan ya tidak pas toh. Nggak muyong, nggak ngomong. Ada kemungkinan yang kedua, kenapa minta ampun? Gini loh, bisa saja apa yang dimakan, yang diminum itu ada sesuatu yang haram, sehingga kita minta maaf, gitu loh. Ya, kan pengampunan dosa itu yang paling bagus kan istighfar tadi. Tapi nak dimensetkan ke lari Rasulullah kan tidak mungkin toh. Rasul kan terjaga dari haram ini tadi kan. Makanya yang lebih kuat ya tadi, karena awal tadi di tempat itu tidak pas untuk digunakan di zikir. Akhirnya doanya apa tadi? Ghufranak. Ini aku sing meneng iki pendek mentes ngono ae. Ghufranak. Ampuni aku ya Allah. Ora alhamdulillah, Pak. Akhrajana pakai ing hadis sapa al-khamsah wa sahahalan nyohehake ing hadis sapa Abu Hatim wal Hakim. Ana sing takoke? Monggo terkait semua tempat itu kan pas lagi SMA pernah cerita-cerita lama itu termasuk kenapa ruangan kamar mandi terutama yang sudah dibangun ruangan itu mungkin diperbolehkan menghadap kiblat kan wow ning boten salah sing boten pareng niku sing kados-kados lho sing boten enten sekas-sekas sing boten pareng kados niku. Kenapa yang dibangun itu diperbolehkan karena itu betul boten nek alasan niku amargi pas lagi bangun kan sampun peletakan batu niku enten dua ndonga dan lain-lain sehingga kalau kita kencing pun di tempat itu ya niku kan satu nyuwun izin sekali tempat jine atau sing ten niku lah sehingga ye sampun diresmikan sampun dikenalkan sejak awal niku lha semoga sih. Iya. Nah argumen itu belum 100% benar tapi juga masuk akal juga. Nah argumen hadisnya memang Rasulullah
jangan menghadap kiblat atau mengkuri kiblat kecuali kalau memang tempat itu dikhususkan untuk buang air kecil, air besar. Gor gitu toh. Kecuali dikhususkan untuk apa? Memang disediakan untuk apa? Buang. Argumennya itu diperbolehkan. Karena memang kalau tempat kalau sudah dikhususkan ya sudah barang tentu kan gitu ya. Berarti itu adalah spesial buat itu sehingga tidak melihat. Tapi itu kan cuma untuk memberi suatu argumen sama yang tanya tadi. Bisa saja memang pada saat membangun pertama kita kan sudah berdoa, kita sudah bahasanya kan gitu, sehingga menghadap manapun akhirnya tidak jadikan problem. Yaitu cuma argumen-argumen yang logis saja lah, tapi tidak argumen dari landasan hukum. Nah, landasan hukum itu tadi karena Rasulullah memang memperbolehkan kalau memang tempat khusus itu digunakan untuk apa tadi? Buang air kecil, air besar. Kalau sudah khusus ya sudah, mau menghadap kemanapun, karena sudah tahu itu adalah apa? Mandi, sehingga bukan tempat ibadah, bukan tempat untuk sholat, bukan tempat untuk ini dan lain sebagainya. Akhirnya itu argumen yang dibangun oleh Rasul. Tapi bisa juga seperti itu argumen itu, ya. Oke, ya benar. Kadang yang namanya juga. Nah, yang menghadap ini memang bukan tempat khusus pertama. Yang kedua biasanya yang di ora-ora atau yang di tempat yang memang tidak disediakan kan berarti harus bisa menghindari apa? Kayak zaman dulu tempat wudhu tapi tidak ada tempat untuk pembuangan air kecil. Akhirnya kan nguyoi kadang kan sak senenge, tapi ojo. Nah ini yang jadi pertanyaan gini. Jeneng murid Pak. Berkembang terus kan. Wonge madhepe ora nang kiblat. Tapi burunge kayak diadepke nang kiblat. Iki piye ya jalan? Loh, nah yang jalur kan iso to. Ya kan pahamnya kan? Nah wong itu ora iso jalur iki. Ini takok yo, Pak. Ki aslinya menghadap kiblatnya itu fisik orangnya kan gitu ya. Atau yang kan gitu ya. Loh, setelah saat Anda akan ditanya seperti itu, gitu loh. Masya Allah, oh ternyata bukan fisik orangnya, pas kencingnya. Berarti kan pas apa? Kan kadang kurang kerjaan. Bikin bongke. Aduh ya. Biar aja zaman jahiliyah. Oke. Ada lagi? Lanjut dulu ya. Wa an ibni Mas'ud. Jadi doa keluar mandi tadi apa? Ghufranak. Mugi-mugi engkau ampuni dosa-dosaku. Wa an ibnu Mas'ud, wa an ibni Mas'ud lan sangke ibnu Mas'ud radhiyallahu an kala ngendika sapa ibnu Mas'ud ata teko ora rawuh ata teko sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal ghaibi saking jamban atau saking kakus atau saking kamar kecil. Fa amara mongko nuli perintah sinten Kanjeng Nabi, fa amara mongko nuli perintah sinten Kanjeng Nabi ni ing ingsune Ibnu Mas'ud, ni ing ingsun. Lek perintah piye? An atiyahu yen to nekani sapa ingsun, utawa kon golek kon gawake yen to nekani sapa ingsun hu ing ghaid jamban mau. Jadi Rasulullah pada saat kondisi di kamar kecil, kemudian Ibnu Mas'ud diperintahkan Rasul untuk mencari apa? Bisalah sate hajarin kelawan telu pira-pira watu, bisalah sate hajarin kelawan telu pira-pira watu. Yaitu memang pas tidak ada air. Ya. Nguyuh karena iso diempet, Pak. Ojo diempet malah penyakit. Tapi pada saat sedang kencing belum tentu di situ ada apa? Air. Solusinya piye? Agama nek iso nggowo. Nah jenengan kan di apa kepet. Peper ya. Nah sing ora Jawa iki kepet ya. Oma percaya ngomongane wong kepet. Ini ada mbiyen nek kamu kan kepet itu berarti nek nguyu ngising ora tau apa? Cewek. Padahal mal bahayanya kan banyak. Ya, Masya Allah. Fawajatu mongko nuli nemu sapa ingsun. Fawajatu mongko nuli nemu sapa ingsun hajaroni ing watu loro tok. Ya. Walam ajid lan ora nemu sapa ingsun
walam ajid lan ora nemu sapa ingsun salisan ing watu sing nomor 3 salisan ing watu kang kaping 3 fa ataitu mongko nuli paring sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi birok saten kelawan letong garing jadi nemu watu loro sing siji golek ora anane apa mu letong garing kan nak bengi ora ketok ya kaya watu atos jumpa mau enteng ngono lho akhirnya apa fa hoda mongko nuli ngalap sinten Kanjeng Nabi huma ing hajaro ini bahwa fa akhoda apa fa akhida akhoda ya fa akhoda mongko nuli ngalap sinten Kanjeng Nabi huma ing hajaro ini wa alqalan buang sinten Kanjeng Nabi ar-rausata ing letong garing wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi innaha sak temene rausah iku ridzun najis nilo argumene iki najis sesuatu najis tidak bisa digunakan untuk membuang najis paham ya jangan napi kumpul napi musbat ngono najis kumpul najis jangan ya tidak boleh balung barang tadi tidak boleh kan dari sesuatu yang apa najis makanya akhirnya darurat omongnya tisu ya guys tisu yang benar kan bukan sesuatu yang apa najis cuma nanti sempurnanya itu kalau pakai tisu tetap dibasuh pakai air karena banyak argumen ulama tisu belum mewakili batu kenapa karena batu sesuatu yang keras kan gitu ya sedangkan tisu itu apa lembek dan sebagainya orang tambah resik malah najisnya tekan ngendi-ngendi itu nak tisu akhraja ngetake wa ngati sapa Al-Bukhari wa zadalan nambai sapa Ahmad wa Daruqutni iktini nekakno sapa sirani ing ingsun diwira kelawan liyane rasa ya diwira kelawan liyane rasa liyane letong garing cari yang lain kata Rasul gitu. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah satamene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sinten Kanjeng Nabi ayustanja ing yen to gawe sesuci ayustanja ing yen to gawe sesuci biadmin kelawan balung apa biadmin balung au rausin utawa letong galing rausin utawa apa letong garing waqala lan sinten Kanjeng Nabi innahuma nek argumene innahuma sak temene admin lan rausin ya innahuma sak temene admin lan rausin mau iku la yutahhirani ora bisa nucekake karone utawa la yutahhirani iku ora bisa nucekake apa admin lan rausin kemudian karone gue cepet tapi ya iso ya iku la yutahhirani ora bisa nyucake ka apa admin lan apa rausin rawahu Daruqutni wa sahah jadi Rasulullah melarang kalau Anda bersuci dengan menggunakan balung atau menggunakan apa letong garing tadi kenapa karena keduanya tidak bisa digunakan untuk apa bersuci paham ya oke. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Hurairah kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istangzihu ambrau bersih sapa sira kabeh minal qauli saking uyuh nah ini lho fa inna ammata adabil qabri mongko sak temene umume adab kubur utawa akeh adab kubur bisa ya mongko sak temene umume ammah itu kan umum kebanyakan fa inna ammata adabil qabri mongko sak temene umume adab kubur iku minhu saking baul rawang riwayatke wing hadis sapa Daruqutni walil hakim lan iku kedua hakim aksaru utawi dawuh aksar aksaru adabil qabri utawi akeh-akeh adab kubur iku minal boli saking ya iku minal boli sebab saking nguyuh iku minal boli sebab saking nguyuh wa huwa hadis kusahih isnad nah nih kebanyakan azab kubur itu ya terjadi kenapa karena
banyaknya orang yang tidak beres dalam kencing. Hati-hatilah. Ya, wis biyen-biyen. Ya, biasanya saya harus betul-betul kencing itu, bahkan kok nanti ada etika. Kemaluan kita itu untuk membersihkan najis yang masih ada kemaluan itu suruh melirit ping keluar. Saya yakin jenengan jaran ora ngerti kalau durung paling ya. Supaya cewek biasa. Ya sak urung cewek Pak, kan lirit. Terus ping telu. Nak wong wedok orang lirit, wong wedok dehem. Ping telu. Maka dehem kan tekanan ya. Gitu loh, paham ya? Nak wong lanang kan apa? Lirit. Nak wong wedok apa? Dehem. Nah aku biasanya tak dedekke siji, ya dehem yang apa? Sempurna. Makanya wong dehem iki. Makanya nak gawean jenengan dehem-dehem kamar mandi aja salah pikiran. Foto bu nang kamar mandi ngajak. Ya aja ngono. Dehem ning kamar mandi wong wedok iki pengen apa? Nyempurnake lek nguyah gen metu kabeh. Dehem-dehem salah paham iki ya. Wih ya. Oke. Karena kebanyakan azab kubur itu diantaranya dari apa? Tidak beres apa? Ngeri ya. Makanya awal Pengaruh besar. Wih, pengaruh besar. Kenapa najis? Sehingga kalau sudah najis Anda sholat, sholatnya Anda sudah tidak sah. Kan pahamnya gitu ya? Kenapa? Karena tadi berarti kita belum suci. Maka begitu besar pengaruhnya tentang apa? Nah, sekarang khalayak awam Pak, itu kan tidak terlalu memperhatikan yang demikian Pak. Coba lihat. Loh, awal dia orang ngaji kan nggak ngerti Pak. Makanya kita betul-betul hal yang seperti itu didalami karena apa? Mempengaruhi sah dan tidaknya kita mengerjakan apa? Sholat. Kenapa? Amal pertama yang ditanyakan oleh Allah itu apa? Sholat. Nak sholatmu beres bener, insya Allah ibadah yang lainnya apa? Beres. Barometernya yang sholatnya. Nah nak sholatnya jenengan ternyata jane apik kusuk tapi saurunge sholat wudune rung bener. Kan gitu ya? Masih ada apa? Najis. Ya enggak dianggap juga. Makanya kok begitu pengaruhnya baul kencing tadi di dalam mendapatkan apa? Asal. Dulu pernah ada di zaman Rasulullah, sedang Rasulullah berjalan dengan seorang sahabat, onta atau kuda yang dinaiki Rasul itu melontar-lontar. Akhirnya Rasulullah turun. Ternyata apa? Di bawah itu ada dua kuburan yang sedang diazab oleh malaikat. Kewan kan ngerti Pak. Nak menunggu kan ngerti. Makanya kewan itu tidak mau lewat karena ada dua kuburan yang sedang apa? Diazab. Makanya akhirnya Rasulullah turun mendoakan tadi. Ambil tuh kelapa kurma. Setelah didoakan, ditiupkan di kelapa kurma, doanya tadi dibelah. Ya. Daun kelapanya loh. Ya, kelapa kurma daunnya kan kayak belara. Ya, dibelah, setelah ditiup dibelah, dikekkan dibure kuburannya siji-siji. Paham enggak Mas? Akhirnya apa? Setelah itu ontanya atau kudanya diam. Sahabat nanya, ada apa ya Rasul? Oh ini loh, ini ada dua kuburan yang sedang diazab oleh malaikat. Kemudian saya doakan, ya, akhirnya dengan doa saya tadi mereka diringankan. Akhirnya tidak jadi apa? Diringankan azabnya. Nah, masalah daun ini tadi, selagi daun ini masih basah akan memohonkan ampun orang yang ada di dalam apa? Itulah yang menggunakan dalil jadikan tendensi bahwa bunga yang Anda taruh di atas kubur itu bisa memohonkan apa? Ampun terhadap yang meninggal. Tapi dengan catatan sebelum Anda taburkan bunga, didoakan se, ojo pokoke dibuang. Paham enggak bahasa ini? Doakan. Allahumma firlahu ya Allah, ampuni beliau ya Allah yang ada di alam bahasa sholawat tiuke. Selagi kembangnya urung garing, kembangnya jaluk sepuro terhadap penghuni apa? Makanya aku tak ziarah nang ibu itu, kalau tidak bawa bunga ya sudah, maka samping kubur tak tambui kembang. Petik daunnya ae dongake taruh atas. Paham ya rasanya? Itu tendensi menabur bunga. Tapi orang-orang yang tidak suka dengan gitu dia mengatakan gak ono lo Kanjeng Nabi tadi apa kurma Pak? Argumennya mereka panjenengan dia tahu. Lo itu kan sifat khusus Nabi. Ya ini gitu. Sifat apa? Khusus Nabi. Nah aku jawabin, nah lo apa
Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kan gitu akhirnya dijawabnya kan gitu. Bahwa apa yang dilakukan Rasul itu sebagai suri teladan bagi siapa? Umatnya gitu loh. Yang penting Anda tahu jawaban argumennya itu gimana. Kan ada kadang gua kembang jadinya ra oleh kan, Pak. Itu tak jelaskan saya ini. Gitu loh. Oke. Paham ya? Nah, akhirnya didoakan tadi yang diazab di kubur ini jadi apa? Diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya mendoakan keluarga kita yang sudah meninggal. Paham itu? Yes. Ana-ana sing takake sik. Oke. Ndim kan. Oke. Wa an Surakah, wa in Surakah, wa an Surakah. Wa in Surakah lan saking Surakah Ibnu Malik radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Surakah, alamana, mohon maaf, alamana mulang, alaman mulang na ing ingsun, na ing ingsun, ya. Oh, ngene kan. Alamna mulang ing ingsun sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alamana mulang ing ingsun sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil khola'i ing dalem masalahe jamban, ya. Fil khola'i ing dalem masalahe apa? Jamban utawa WC anak utayan toh lungguh sapa kita utawa ingsun anak. Jadi etika bagaimana cara berdirinya atau duduknya di atas kloset. Ini ono sunai kan, walaupun nanti ada yang mengatakan lemah tapi ada, ya. Anak kudayan toh lungguh sapa ingsun alal yusra ing atase sikil kiwa wanang sibak lan jinjitake sapa kita, ya. Anak kudayan toh lungguh sapa ingsun alal yusra ing atase sikil kiwa wanang sibak lan jinjitake sapa kita ayunna ing sikil kang tengen. Iki sempurnane. Dadi nek nguyuh utawa ngising iki sing apik iki carane sing ki wong ngene. Temen Tahu kayak gitu ya. Hah? Belen kuwi sing. Tak sepuh angel kan gitu ya. Nah, jeneng nang jenengan kan rata-rata kan ngene. Ya ini lebih manfaat daripada duduk. Makanya sebenarnya lebih maksimal kloset sing jongkok daripada apa? Duduk itu kan disediakan yang sudah sepuh aja. Yang untuk seperti ini tidak bisa. Kencing gini itu bisa maksimal. Kenapa? Karena ini menahan lambung yang di sini. Usus itu larinya dari sini, baru keluar. Kedokteran ternyata. Makanya kenapa ini? Walaupun tadi hadisnya lemah, tapi posisi ini adalah posisi yang paling sempurna di dalam apa? Kencing dan buang. Paham aja? Kali-kali praktek kira. Nah, makanya nak maem gen cepet parek mesti ngene ya. Kan itu ya. Nah, ini loh. Kan paling muwe nak maem ngene iki. Jane ning omah kae. Guys. Warung, Pak. Tapi ono ilmune jare. Tapi tergantung mau mengajarin. Ngono tok asline. Ya, masyaallah. Ya. Itu lebih sempurna riwayatake ing hadis sapa al-Baihaqi fi sanadid dhaif wa an Isa ibnu Bardad lan saking Isa ibnu Bardad Yasdad, ya, utawi dawuh Yasdad an atihi, ya. Mohon maaf ya, kurang buka kurang tutupe ora utawa ya, kurang buka kurang tutupe iku ana sing ngandhake Isa ibnu Bardad tapi ana sing ngandhake Isa ibnu Yasdad. Paham ya? Saya rawat sik. An abi saking bapake radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Isa tadi atau abihi an kala ngendika sapa abihi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza bala nalikane nguyuh sapa ahadukum salah sijine sira kabeh falyantur ya mongko mlirita gitu mongko mlirita sapa ahad dzakarahu ing dzakari ahad salah samarat lawan telu. Jadi nak nguyuh bar nguyuh gen tuntas tenan di samping ngadeke ngono mau lungguhe kon lirik ping telu kan. Sudah. Loh, ini praktek. Soalnya saya dulu ngajar pas ngaji ya dipraktekke. Ora usah dikipat-kipati enggak usah. Beda. Kipat-kipatnya malah munggah ngaji. Sempli. Iya. Ono sing ndi. Oh, sapi kok. Jadi kan lirik ping telu. Biar
Bang. Anjenengan jorok Pak. Enggak, ini ilmu. Harus kita sampaikan. Gitu. Ya sudah biar itu untuk laki-laki. Nah, perempuan apa tadi? Dem. Jadi beliau itu pakai tangan kanan ya. Ini tangan kiri toh. Tadi kan tangan kiri Pak. Tangan kanan dijaga ya. Arah taleni saya. Kan minimal gini Bang, Uya kan dikucingi ya. Terus biasanya jawab tangan kanan. Oh, coba. Sumur Pak. Tangan kanan buat ngambil air. Ini yang buat bersihin. Gitu. Utawa iki game megang selangi. Paham ya? Jadi buat bersihin ini buat cuma sekedar apa? Ngambil. Wah, kok baru ngono ge mangan ya nggone kok. Ya kan ngono to Pak, ono sing gede ono sing cilik. Ya. Saiki milih ndi? Ini bisa cuma tangan kiri aja. Kan tetap dipegang ya Pak ya. Kalau pegang otomatis nyewanya tangan kanannya enggak boleh. Enggak. Tetap tembak kan. Jadi air masuknya gini, tetap dia. Kalau saya sudah biasa. Mesti nak dilepas itu Pak. Kan engko kecrek ning gone celana, apa yang sempak. Posisinya celana yang kudu ditata sekarang agak dilepas. Ya, kalau tidak berdiri loh Pak. Kalau di kamar tertutup ya. Nak memang dalam kondisi apa? Sing kloset duduk kloset tempatmu ya sing ngadeg kae. Ini berarti Anda agak condong. Saya praktekkan. Saya kemarin juga praktekkan berdiri, walaupun sebenarnya sunahnya kan tidak berdiri. Tapi kadang kan adanya sedia itu tempat panjenengan agak jongkok gini Pak. Jadi akhirnya ini tidak kena mati. Kalau panjenengan gini tetap akhirnya kena. Gitu. Jadi agak jongkok gini kemudian dibersihkan. Tangan kiri tetap Pak. Kiri. Seliput soe Pak. Iya nak. Ini kan apa? Kan entiong Pak. Pucuke terus sedikit dene kan iso Pak. Aduh, inilah fikihnya. Dan aku cewek tangan kanan terus ya Pak. Wah, nanti dirubah. Dirubah ya. Ya, biasakan. Karena sunnahnya itu. Ya, bagusnya. Dan itu dapat pahala. Wa an Ibnu Abbas lan saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ana Nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sa'ala takon sinten Kanjeng Nabi ahla Kuba ing ahli Kuba. Masjid Kuba. Mudah-mudahan bisa ke sana lagi kita. Ini ya, Kuba. Salat orang rakaat nang Masjid Kuba ki masyaallah ibaratnya seperti pahalane nglaksanakan umrah. Nggih salat itu. Masjid Kuba itu adalah masjid yang pertama dibangun Nabi sebelum Madinah. Yang ada di Nabawi sebelum Nabawi yang ada di. Nah, penduduk Kuba itu dipuji Kanjeng Nabi. Akhirnya Rasulullah tanya, aku dapat informasi dari Allah. Allah itu sangat cinta terhadap penduduk Kuba. Kan gitu ya. Sa'ala takon sinten Kanjeng Nabi ahla Kuba ing ahla Kuba faqala nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi ini lho. Innallaha sak temene Allah iku yusni. Bener yusni ya? Ngalem sapa Allah. Ngalem ing sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Jadi Allah memberi informasi kepadaku. Allah itu sangat memuji penduduk Kuba. Apa keistimewaan penduduk Kuba? Akhirnya ditanyakan Rasul. Dijawab faqalu mongko nuli jawab sapa ahlu Kuba. Inna sak temene kita iku natbiu ngenut burini sapa kita. Inna sak temene kita iku natbiu ngenut burini sapa kita. Al hajarata ing watu, al ahjarata ing watu, al ma'a ing banyu. Penduduk Kuba iku nak bersuci dengan dua sarana. Watu, lek apa? Banyu. Kan resike maksimal ngono lho, Pak. Awake dhewe kan mayoritas air tok. Tak Kuba dengan batu. Makanya tadi dalam Al-Qur'an dikatakan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Berarti kan maksimal. Jenengan kan nggih ngono kan gitu ya. Rawang riwayatake wa itu sapa Abazar di sanadin dhaif wa aslu tawiyah asali hadis bi Abi Dawud ing dalem hadis Abu Dawud wa sahaha lan bilang walan nyokehake ing hadis sapa Ibnu Huzaimah min hadis Abi Hurairah biduni dzikril hijarah lawan tanpa nyebutake hijarah. Gitu ya. Tabul Muslim wallahu a'lam. Ana takoke Niki argumen sing wau Kanjeng Nabi melarang untuk madhab kiblat tapi ke Wetan atau Mulan tadi. Dan itu argumennya nek misal waktu itu Kanjeng Nabi ngendikane di Madinah. Jadi Madinah itu kan
sak lere Mekah nih. Mm. Mersi. Nah sak lere kan otomatis berarti kan ten anu ya. Betul. Mekah itu masuk berarti. Masuk. Makane ngetano ngulono kan gitu ya, karena tadi posisi Madinah Mekah selatan utara. Akhirnya kan gitu ya. Jauh. Nah, nek posisine awake dhewe ketepatan mirip ngetan kula iki meh mirip apa? Nang apa? Kiblat. Tapi berarti apa? Nilai daripada yang pesan moralnya bahasa kasarnya, intinya berarti jangan menghadap apa? Rasulullah menyebut apa tadi? Timur barat karena memang posisi Madinah tadi seperti itu. Dan nanti kalau orang yang posisi kiblatnya timur barat, ya berarti dia tidak boleh menghadap apa? Timur. Paham ya bahasanya? Kan ada tempat yang bisa saja. Sekarang Indonesia kan berarti kalau menghadap kan agak sini. Nah sekarang kayak Thailand. kan kesana kan timur tenggara kan gitu ya. Awak dia kan tenggara kan. Setelah tenggara apa? Selatan, ya kan. Yang antara tenggara selatan itu kan sudah anu lagi. Umpama atau yang orang yang di Jepang umpama, kan bisa saja kiblatnya itu persis menghadap apa tadi? Barat, kan itu ya. Berarti kalau mereka yang letaknya persis menghadap timur apa? Barat, ya berarti yang dilarang menghadap timur barat juga karena posisinya kiblatnya menghadap tadi. Gitu ya. Jadi yang dijadikan patokan adalah kiblatnya, bukan masalah selatan, utara, timurnya. Nah, Rasulullah mengatakan itu karena beliau menyampaikan di Madinah, betul. Nah, sedangkan Madinah, Mekah itu selatan, utara. Akhirnya suruh menghadap apa? Barat, timur, ya sudah barang tentu tidak akan menghadap kemana? Kiblat. Ya. Oke. Ada lagi? Ya, masa ya. Bisa lanjut ke Al-Fatihah. Iya kan. Mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tiap hari Pak, ini Pak.